Väga pettumus, kooli ajal olid tulemused kõik palju paremad. Aga teppame, mis algkõrgus on? Võtsin 1.30 algkõrguseks, et tulemuskirja. Nõrk siin! Mul nagu perset ei ole, nii et ma eeldan, et ma saan teist üle. See on mul trump sellel alal. Kris? No, ma mõtlen, et ma liigun siis Siimu rütmis. Võtsin ka algkõrguse tema toetuseks täpselt sama. Eks ole näha, kas saab mida või ei saa. Te hüppata ka järjekordselt, et üks järjekordselt. Madis, paar sõna Eesti Raadiole. Meeter 70 tuleb ära. Mis tunne on? Või see on toigas? Kirred ärge on teivas. Minu jaoks on ta toigas. Shut up and sit down. Ütlema. Jah. Kahju on. Kas sa nüüd tead, mida sportlased ütlevad, et tegelikult nagu... Oli see? Jah. Ja mõnda saan aru selle. Oli ülejaks. Kuidas sulle meeldib, et vihmasajus hakkab oda viskama ja mitte? Ta ei keb aus, kui kuhugi see protest endes ma annaks. Veel käigi väga. Surmunen.
for üles, et tagasi paistab ilusti viine taevas. Kus see nüüd? Üsna õkker on seis. Näete? See paus. Päriselt. Vihma saab. Kus katse läks? No okei, okay, okei, okay, ei ole tegin liiga veits, aga no kui ilmaga 3 meetrit kindlasti rohkem. Oh. Sa oled väsinud? Ma ei taha sellest teda tunned, mis tuleb pärast seda, siis ma olen praegu ma tunnud. Usa mind, ma olen seal. Nii, mis te võitlusplaan on? 5 sekundit on tal vaja tagasi võtta. Jah, ühes on kõrge paneme siimud ära. 6 sekiga, jah. Mina võin tal lihtsalt päriselt kinni, jah. Kuidas võtta enne alguses, ma tahtsin 3-3 sisse tulla, aga pärast esimest päeva tahtsin 4-6 sisse tulla. Et jah, see üllatus. Mida see võistlus sul lõpetas? See on raske vastata, et asjad ei tule ise enesest. Äkki. Kus arenguruumi on? Hüpetes on kõigest arenguruumi ja psühholoogilises plaanis ka. Et vaimselt võibolla põlesin läbi mõnel alal. Et ehitasin haibi liiga kõrgeks. Või nii. Nii, Kris, teivas hüppe tundub olevat sinu trumpala, sellepärast, et jalad ikka ilusti töötasid sa. No võib ka nii öelda, aga tegelikult ma olen taljalad mees, et tootan kahe võistlust, kus on juba suusahüppe, mis te teivas hüppe ja murdmaa. Eks seal on kõvasti rohkem lootus 8. Kohast kõrgemale saada. Aga siiski EOK rahadele tõusid oma 8. Kohaga? Ka variant, osalustasu oli 20 eurot.